siksak-lo. Ilitum torch arjam si kedamtang an ke itum rat aphan thanbomlo. Labangso torch arjam pensi, labangso torch ame pensi ilitum kadokave tame pini arni ahok atovar itum chechardun. Kali mati? Kalang, kalang sir. Lasi labangso torch ame pakardambom ahut itum rong rong kethan dam alam abangke kopiloma, kecheng kepe atum aphan voter list thanji. Kali mati? Kalang. Nangthanji pusi itum than abidi. Lalo, kalang. Lasi laso ateng pensi itum non ithoi abangke torch symbol abangke kachelar nangkok. Lapen itum kachelar nangkok abangke lake mesenlo. Torch abangke ingthan un-e apotsi isi pensi ingthanpo. Sitame labangso BJP Bongo Sena atum abangke arlo alam nangchidunde. Labangso torch ke-ot ke ajoksi APHLC along muluk ong iya kan latin ko. Kali mati? Latin ko ko ino ina nangchidun di tulasi. Tuliram Ronghang si labangso torch nangchidun. De, anga torch abangke kadokave atum ke-ot tang so chinilo. Atorch ningkan throksi tanglo. Ningkan throksi atorch lo de lake. Mamor kecho ke prak thai bek lo de. De, torch a-battery batai ko ane ke la tang ilitum. Laso battery ko ke mamor kui bek lo de. Laso abangsi non nangchidun. Tame ilitum ala nangchidun to pajir lo lo. Atorch ta pinsam iri lo de. Pini arni torch a-meeting bor long. Arjulongle. Arjulongle de. Arjulongle. Lahelo mamor kecho torch nangchidunde. Non ilitum along do abangke. Non ilitum along do abangke. Lahelo nangkok. Isi. Isi ilitum along do. Isi ilitum along do. Lapen rat aphan kethan ateng. Sixth Schedule pen itum aphan jakong nangpi ateng. Paragraph 2 sub paragraph 7 ateng kan. Itum voter list kangthan asai klem longpo. Ilitum election kehai. Jongsi ke de. Chok, chok, chok. Non ke de. Ini ha jong neli phodam bak lo. Amara kedam nilo. Phodam bak nilo hadak ta. Nelitum meeting do non ason. Nanglitum ason angkang pisi itum meeting dolo. Amuli hadak ta suri suri amuli no ta tau dolo. Lapen itum ku arep chet. Non ason ha lason. Aber abangke BJP atum office kangpuji pu laso ahut. Amat la BJP a-flag nangkirkir dir ba alongso. La itum meeting do-i theklong lo jo. Nangkangpudun halatum. Bangkep ra do-i. Amat la phita abang hingpet lo. Phita abang hingpet lo. Anke phita kangtibi te isi ke-ot vek ini. Ot hai vek lo. Isi ot hai vek lo. Tapi apa ya? Anak konane nusar teman kove chumai do. Kove lo tarik thida sela di hok. Laso isi ta nangkithi ma committee. Sira itum MP hai den mo lake nangchidun de tangkang. Doi ke de. Ati ingkoi ra throk ning thelo. Nangtum kadokave tame ning thirjir pen. Itum ningkan pho throk kachesong, labangso kachesong kali itum paklang vek nangpo. Lasi laso arni kadokave tame nanglitum isi arjan aphan, kaprek arjan aphan nangle ra, isi arjan halabangso button masi nanglitum ador kesonai a-vote berpo, la berlo tangte APHLC kehai lo pusi angthek chinilorpo. Isi aphan vote kipi to nang sel ma, kadokave dari chirok na.